Адӕймаджы цард фервӕзын кӕныны тыххӕй ахӕм ведомствойӕн хорзӕхтӕй уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан схорзӕхджын кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонты иу хай. Ацы лӕппутӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнӕн къордимӕ равдыстой лӕгдзинад, фервӕзын кодтой цуаноны, кӕцы Дзомагъы комы цуангӕнгӕ фӕиппӕрд йе мбӕлттӕй, кӕцытӕ фӕстӕдӕр фӕдзырдтой ӕххуысмӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ нӕлгоймаджы ристой хохӕй, уырдыгӕй цуанонӕн ӕнӕ ӕххуысӕй ӕрхизӕн нал уыд. Мидхъуыддӕгты министр дӕр банысан кодта, ирвӕзынгӕнӕн операцийы хайадисджытӕ кӕй равдыстой хъӕбатырдзинад. Бошедесты бынатмӕ группӕтӕ сарӕзтой ӕмӕ ӕхсӕвы, несмотря на то, что уыдис ӕрдӕгӕхсӕв, талынг, опасность хӕхтыл, башедесты дыууӕ министерствойы кусджытӕ иумӕ фыдӕбон дӕр бакодтой, фӕлӕ уыцы адӕймаги уыцы ӕмбӕстаги ӕркодтой хохӕй, фервӕзын ӕй кодтой ӕмӕ мӕнӕ бирӕтӕ сымахӕй зонут, уым уыдыстут. 40 сахатыл под утро уыцы операци успешно ӕххӕстгонд ӕрцыдис. Уымоны кусджытӕ ӕмӕ МЧС-ы кусджыты фӕрсы. Кӕд паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ балӕууыдысты уӕ машинӕйы раз, уӕд уый нысан кӕны, автотранспорт растран урӕд нӕу. Ахӕм ныффенӕн ис горӕты цыфӕнды уынджы дӕр. Машинӕтӕ бацахстой фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕ. Ацы фӕткхалӕн цаутӕ тыхсын кӕнынц цӕрджыты, цӕуджыты, барадхъахъхъӕнджыты. Автоинспекцийы патрулон экипаж ӕрвылбон дӕр зилы ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ сыгъдӕг кӕны тротуартӕ машинӕтӕй. Фӕткхалджытимӕ Тох цӕуы административон ӕгъдауӕй, фӕлӕ ивар бафидӕг дыккаг хатт дӕр йӕ ных скӕны тротуармӕ. Фистӕгӕй цӕуджытӕ та бары-нӕбары хъуамӕ рахизой сӕйраг фӕндагмӕ. Горӕтӕй адӕм хъазт тротуартыл нӕ бон осӕв нӕу машинӕтӕй. Мӕнӕ рейдтӕ сӕм байдӕ махӕн дӕр дӕлӕ Солнечный базар разнывӕн байдӕ. Ам сӕ вроде къамазтӕ сӕвӕрдтой мидӕг дӕр сӕ байстой, тротуартӕ расадӕг кодта, фӕлӕ джуӕттӕ лӕу машинӕтӕ. Кӕд уын сӕхи сӕптом дӕр не сты, зӕджы хъазты уӕй кӕмӕ сӕркодтой мӕ сӕ сӕвӕрдтой тротуармӕ, лӕунчмӕ лӕунч. Адӕм та рахизын байдайын чӕвдун тыххӕй, чи къаляскӕимӕ рахизын байдайы фӕндагмӕ сывӕллонимӕ, чи куыдмӕ ӕвдун тыххӕй рахизын байдайы, чи уыдонӕн сӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕй, ай адӕмы фӕндаг кӕй у, Афтӕ рынчын уыдис ӕндӕр уынгтӕ дӕр, тынг ӕндӕр уынгтӕй дӕр нӕм сӕм байдайы хъазт. Васо Абаевайы уынгӕй нӕм сӕм хъазт тынг. Тынг перегруженный унӕй дӕр уидӕр. Дала Харитона Плева уынгӕй нӕм сӕ тынг. Тротуартыл там иулдӕр сты машинӕтӕ. Уой уынгӕй уынгтӕ сты, нӕджы сӕнч, фӕлӕ уый бар уый нӕй мӕ тротуарыл лӕууы машинӕ. Тротуар у адӕмӕн арӕзт, мӕ адӕмы тыххӕй. Ин семӕ тох кӕнӕм, махӕн нӕ бон шу семӕ тох кӕнӕм, протоколтӕ цыл аразын байдайӕм, бирӕ нӕм кӕсгӕ дӕр нӕ ракӕнын байдайы хӕдзарӕй, бирӕ джы куыстмӕ бахизын байдайӕм, не ссарын байдайӕм. Протоколтӕ цыл аразын байдайӕм, шух нӕ кӕны эвакуатортӕ, кӕдонӕй сӕ сисӕм, мӕ сӕ сӕ машинӕ ма бафхӕрӕм, афтӕ сӕ сласӕм штрафплощадкӕмӕ. Мӕнӕ куыст тасӕвджини хуыздӕр ашы тротуарты тыххӕй махӕн уӕд ӕнцондӕр мӕ хуыздӕрӕй. Шофыртӕ дӕр зӕгъынц, зӕгъгӕ, нӕй афтӕхуынгӕ парковкӕйы бынӕттӕ. Автоинспекцийы кусджытӕн та нӕй эвакуатортӕ, ӕндӕра, зӕгъгӕ, ахӕм фӕткхалджыты машинӕтӕн сӕ бынат уыдаид иварон фӕзуаты. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» проект афтӕ хуынгӕ «Фонтан желаний» хайад райста мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад. Проект арӕзт ӕрцыд республикӕйы скъола-интернатты хъомылгӕнинӕгты ногазон бӕллицтӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн. Абон мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад министр Наниты Игоры сӕргълӕудӕй сыххӕст кодта скъола-интернаты фондз хъомылгӕнинаджы бӕллиц. Уый Цхуырбаты Алана, кӕцыйы бӕллиц уыд музыкалон синтезатор, Джиголаты Алана, кӕй бӕллиц уыдысты спортивон дзабыртӕ, ӕмӕ Пӕрӕстаты Аслан, кӕцыйы бӕллиц та уыд хъазӕн Лего. Сывӕллӕттӕн ма сӕ бӕллицтӕ сыххӕст кодтой министры хӕдивӕг Тадтаты Петр ӕмӕ ӕнӕведомствойон хъахъхъӕнынады хистӕр Тыджыты Геннадий. Сывӕллӕттӕн сӕ лӕвӕрттӕ комкоммӕ фӕхӕццӕ кодта мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад. Фадыгон инспектортӕ, адӕм ӕмӕ сӕ историтӕ. Фадыгон инспектортӕн се рвылбонон куыст цӕуы ӕддейӕ, горӕты уынгты ӕмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы сын рӕстӕгмӕ цы агъуысты вӕрд ӕрцыд, уым. Ам конд сты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, сӕ дӕлбар территоритӕ, сӕ телефоны номыртӕ. Ацы агъуысты сӕхимӕ райсынц, фарстимӕ сӕм чи цӕуы, уыдоны. Сты къуындӕг уавӕрты, фӕлӕ быхсынц ӕмӕ кусынц. Фадыгон инспекторты хистӕр милицийы дӕлбулкъон Козаты Эвелина зӕгъы, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ горӕты территорийыл кусы 10 инспекторы. Уыдонӕй ӕртӕ адӕймаджы ацы аз Уӕрӕсейы фесты ахуыр милицийы хаххыл ӕмӕ ныр рывнӕлдтой куыстмӕ. Участковыйтӕй зӕронд кусджытӕй нӕм сты мӕнӕ ӕртӕ Кӕдоныл уыдис, значит, ӕртыгай административный участоктӕ возложенный. Мӕ афтӕ куыстой. Ирын нӕм фенчондӕр и мӕнӕ дыууӕ мӕйы мидӕг нӕуӕг участковыйтӕн сопределять кодтон административный участоктӕ ӕмӕ сыл кусынц цъусгай-цъусгай подворный обход кӕнынц, зонгӕ кӕнынц адӕмимӕ. Горӕты территорийы бирӕ фӕуӕрӕхдӕр фӕзынд ног микрорайонтӕ. Фадыгон инспектортӕ сӕ куыст кӕнынц къахӕй цӕугӕ, нӕй сын сӕхи автотранспорт. Ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын сын мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта ӕввахс рӕстӕджы. Инспектортӕн сӕ уӕхсчытыл стыр уӕз ис. Сӕ куыст барадхъахъхъӕнӕг органты нымад у иуыл зындӕрыл. Ӕрвылбон ӕмбӕлынц алыгъуызон адӕмимӕ. Закъон чи нӕ халы, закъонмӕ зулдзых чи у, кӕнӕ ахӕм къорд, кӕцытӕ нымад сты асоциалоныл. Йӕ территорийыл цыдӕриддӕр ма цӕуа, дзуапдӕттӕг у фадыгон инспектор. Инспектор ма дзуапп ратты йӕ дӕлбар территорийыл цӕрджыты раз дӕр. Хъусынгӕнинаджы ххуысы фӕхонынц цӕрджыты ӕмбырдмӕ, фӕлӕ фылдӕр хатт ахӕм мадзалы цалдӕр адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ разыны. Махӕн алы азы кӕрон вӕййы, азы началайы вӕййы, иннӕ азы отчет кӕнӕм. Ӕмӕ объявлениетӕ бакӕнӕм нӕ административный участоктыл, цӕмӕй фехъусой адӕм, куыд подворник обход кӕнын байдауӕм, афтӕ сын журӕм, что мӕнӕ ӕвсы-мӕвсы числойы уыджени ӕмбырд участковый инспекторимӕ, ноджы ма мах фӕхонӕм администрацийы кусджытӕй дӕр, нӕ руководствойы дӕр нӕм вӕййын байдауы. Мӕ джы хиуӕттӕ ӕрбацӕуынц, ха дӕс адӕймаг, ха 15 адӕймаг. Даже сын уыцы желание дӕр нӕй, цӕмӕй мӕнӕ ради интереса вот прийти и послушать, о чем будет участковый инспектор говорить. Мӕ уыцы адӕмӕй дӕр мӕн афтӕ хиуӕттӕ мӕйттӕ ӕрбацӕуынц. Мӕйры нохам адӕм куы журын байдаун участковый дом нӕ зонын. Сӕмӕ дӕр нодӕм афтӕ хъуыды кӕнын, что хӕжорӕн ис и участковый. Мӕ и участковый нӕ вӕййы хӕжорӕн. Административный участок обслуживать кӕны где-то, ну, по закону, по нашему инструкции мы должны обслуживать 1500 человек. Но у нас, так как нехватка кадров, мы обслуживаем более 5000 даже. Ӕмӕ ерын афтӕ нӕ сӕумӕ адӕймаг иу хӕжармӕ постоянно сӕумӕ нӕ участковый дӕн, мӕн афтӕ дӕн, уфтӕ дӕн. Бирӕ хатт вӕййын байдамӕ подворный обход куы кӕнын байдам участковый инспектортӕ, уӕд бинонтӕ иу адӕймагы баййафӕм. Мӕ усы адӕймагӕй райсӕм умцы проверка кӕнын байдам, сӕ домовойтӕ, сӕ паспортты даннытӕ фыссын байдам, паспорт участконынимӕ уымыты. Ӕмӕ кӕсыдӕр куыннӕ вӕййын байда, уӕд афтӕ хӕлын, что вот не сты. Мӕнӕ кусы участковый нӕ вӕййы. Афтӕ ахӕм бонтӕ нӕ вӕййы, ахӕм бон нӕ вӕййын байдау, чтобы мӕнӕ полностью бинонты баййафай, цӕмӕй алчидӕр базона, алчидӕр дӕр фена. Нӕ участковыйтӕ куы зилӕм, куы зилын байдауынц, уӕд визиткӕтӕ уозӕм алы хӕдзары дӕр. Нӕ номертимӕ, нӕ адрестимӕ. Мӕ нӕ зонын, сӕм афтӕ журын, чадам, что вот участковый нӕ зоны. Ахӕм случайтӕ дӕр дын вӕййын байдау, что зоны дӕ, милицӕй кусыс, йӕ хӕжор дӕр уыдтӕ, дӕр вопростимӕ дӕр уыдтӕ, подворный обходчы сарӕзтай. Мӕ стӕй иу куы фембӕлын байданчы, о, ды дам дӕ участковый дам нӕ зыдтон. Уӕдӕ дам дӕ хӕжормӕ сӕмӕ басыдтӕн, сӕмӕ дӕ фӕрсын, чи дӕм сӕры дӕ паспортты даннытӕ ма нын зӕгъут, уӕ бинонты год рождения-тӕ, ауыл дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Ацы аз ивгъуыд азмӕ абаргӕйӕ фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр. Оперативон куысты иумиаг ӕнтыстмӕ сӕ хайбавӕрд бахастой фадыгон инспектортӕ дӕр. Абон сӕ территоритыл зилгӕ мах дӕр семӕ бамбал стӕм, кӕддӕра сӕ ахастытӕ ис инспектортӕн адӕмимӕ. Хӕбӕлаты Леванӕн йӕ дӕлбар территоритӕм хауы Харебаты Исахъы уынджы иу хай, Хъайтарты уынджы хай, Сталины уынджы хай ӕмӕ микрорайон Цӕрӕн массивы хай. Леванимӕ йӕ территорийыл цӕрджытӕ хорз зонгӕ сты, фӕцин та йыл кодтой радон хатт. Люся зӕгъы, зӕгъгӕ йын фадыгон инспектор ӕрбиноныг кодта, цы хъаугъа йын уыд, уый. Мӕнӕн мӕ зӕрдимӕ зӕгъын ныффыссон мӕ тынг хорз адӕймаг, уымӕн тынг йӕ хъус дары. Арӕх нӕм ӕрбауайын байдайы, фезвонит кӕнын байдайы. Салнат. Козаты Яна дӕр фадыгон инспектор у. Ӕртӕ азы кусы мидхъуыддӕгты органты. Хъайтарты уынджы азылд хӕдзаргай ӕмӕ та бабӕрӕг кодта йӕ дӕлбар территорийы цӕрджыты. За участковин мын тынг хорз чызг у. Тынг. Арӕх разилы. Ой, ой. Фӕлӕ мӕнӕ участковый мӕнӕ уӕллаг шамем бахъаст кӕны. Ам нӕм скъоли кусӕн байдайы, кӕнӕ исты куы ласӕм кӕндӕры. Нӕ нӕм ӕрбахизӕн. Уыцы фарсты тыххӕй бирӕ ацы корпусӕй бирӕ сӕрджытӕ бахатыдысты махмӕ ӕмӕ исты хъуымац скъуыддзаг кӕнӕм.